Yes, thank you for submission, for your submission on time. And for other group, please submit before the half of November. The half of November, because the half of November, you can say 2 weeks more, we will finish our session. My subject will finish. The second of the week. We can say the middle of December. Got it? Please try your best for your assignment. Thank you. And let's start together. Listen and read together about, I cannot listen. Okay, read is better than listening. For the chapter 6, for last week, Japanese about chapter 5 and the end of the rubbering and the burning house kino. And chapter 6, can you guess about the action or activity what happened to Kino family? Okay, let's start together. Chapter 6. The Kino blew fierce and strong, and its hair them bits of stick. Sand and little rocks, guana and Kinos gathered there, closing tighter about them and power generous and went out into the world. The sky was brass clean by the wind, and the stars were covered in the black sky. The whole world, the two walked carefully and avoided the center of town, and some sheep in the doorway might see them pass. For the town closed its share and began tonight, and anyone who moved about the darkness would be noticeable. Kino threaded his way around the 8,000 city and turned north by south, and found a rooted sandy road desert led through the grassy country toward Laredo, where the miraculous Virgin has her station. Okay, that's it. ខ្យល់បក់រំភើយណាលីឡំនឹងណាខ្យល់កន្ត្រាក់ណាវើខ្យល់បក់រំភើយពូចម្ដង fierce and strong ខ្យល់បានបោកបក់ and it spared them a bit of stick ណាហើយវាបានសម្រាប់មេឈើបានប៉ះទៅទីគ្នាលឿនសូរប្រាវមានដូចជាធ្វើឲ្យដីហុយខ្សាច់ហុយនេះ little rock ណាហើយធ្វើឲ្យប៉ះនឹងពពក little rock ហ្នឹងមាននេះបើយើងនិយាយចោលចំនួនសមុទ្របក់រំភើយបោកបក់ដីខ្សាច់ប៉ះនឹងសមុទ្រណានេះអបថ្ម Corona and Kino Corona ហើយនិង Kino ណា they are close បានចាក់ចេញទៅណាបើជាមួយនឹងបាទ Kino gather their closest tighter បាទស្លៀកពាក់នេះសម្ភារពាក់ហើយពួកគេកំពុងតែបិទច្រមុះរបស់គេជាងព្រោះក្តីហើយនៅពេលដែលពួកគេបានចេញទៅថ្មីនិយាយថាគឺគេជាដំណើរទៅទីក្រុងហើយ The sky was brass បាទតែមេឃក៏បានប្រែជាស្រឡះដោយសារកម្លាំងខ្យល់បក់ by the wind. The star was cold in black sky. Cold in black sky.
cái lại này cái trong này gì thà the processing at night the cloud and the star and the black sky nhá bộ bằng the two walks carefully và pi nhẹ thêm nào yang trong thời gian they avoid the center out of town cái ban thêm nào tại gần mà mình cho từ đầu thì đầu thì qua chi cái đồng này avoid the center of vụ này cứ bây giờ gì trong thà sẽ cầm một phía ra để kinh về nhá kinh về at the town the some sleeper where some sleeper in the doorway might see the past đâm bây cho được nông trọ phía hay ai người khơi cụ kia đến ai trong Phật có những trò chỗ thì cái đó đó những cái gì là nào một cái đây là ta process our speech là cái này tiên gì ở đó đó chỉ là người ta implement speech mình thay mình vì sao mà dân thời ta clear chuyện gì đấy rồi hà sắp để gì ở bị rồi for the town close itself in year and nights. Anyone who is moved about in the darkness be noticeable. Chứngសម្រាប់ទីក្រុងគឺវាហាក់ដូចជាចិត្តដងហើយនឹង close ហ្នឹង close ចឹងមានន័យថាសម្រាប់ក្រុមនៅទីក្រុងហ្នឹងគឺវាហាក់ដូចជាយុគងងឹតទៅហើយពេលដែលគ្រប់គ្នាដែលធ្វើដំណើរទាំងគុំងឹតដែលអាចចំណាំបានឬក៏អាចធ្វើបានណាឧទាហរណ៍ជាងមានន័យថាអ្នកណាធ្វើបានធ្វើទៅជប់ហើយអ្នកណាធ្វើក៏ធ្វើទៅអ្នកអត់ទៅណាសកម្មភាពនេះសម្រាប់ការអ្នកធ្វើដំណើរពេលយប់ទោះបីជាយប់ប៉ុណ្ណាក៏អាចធ្វើបានដែរពេលណាណាមានន័យថាទោះបីយប់ក៏អាចធ្វើបានដែរណាធ្វើដំណើរមានប្រឆាំងនៅពេលរាត្រីណាអត់និយាយទេគេនេះបើយើងជាធម្មតាប្រតែប្រឆាំងហើយបើយើងនិយាយពីជំនួសគឺប្រឆាំងតវ៉ាប៉ុន្តែបើយើងនិយាយពីការធ្វើដំណើរគឺមិនហៅថាមិនចោះញោមឬក៏មិនចោះចាញ់ជាមួយនឹងភាពងឹតទេ Kino treat his way បាទ Kino បានធ្វើដំណើរទៅតាមទៅរបស់គាត់ហើយក្បែរទីក្រុងជាក្រុងហើយត្រឡប់ទៅភាពខាងជើង by the north by the star មានន័យថាបើយើងនេះកាយយោងណាកាយយោងពេលរាត្រីហ្នឹងពេលទី1បើពេលល្ងាចហើយកាយយោងណាបើរៀងមកគេតែបើពេលយប់ទៅគេហៅថាកាយចោលពេលខ្ទង់កាយចោលនេះបើយើងនិយាយយ៉ាងជាសាសនឹងវាជាភពសុខដែរវាជាភពសុខគឺជាងគេក៏អត់ងាយទៅជាងគេហើយពីកណ្ដាលទៀតវាក៏បានមកគេដែរវាឃើញគេដែលថាវាវិលដើររហូតthe North Star ណា We found the roads sandy roads led through the brush country toward the layer នេះតំបន់គេគឺតាមផ្លូវនេះគឺសិតតែខ្សាច់ទាំងអស់ហើយមានឆ្លងកាត់ brush country ប្រៃរលិបរដប់ដើម្បីឆ្ពោះទៅតំបន់ Leonto Maxilla Virgin Station ដែលជាកន្លែងស្នាក់នៅឬដើម្បីជិះរថភ្លើងស្ថានីយ៍ Kino could feel blown sand again his ankle and he was glad for news there would be no tracks. When it arrived for the star made for him narrow roads through the grassy country. And Kino could hear the paid of now feet behind him.
Yuan quickly and quietly and Kwana strode behind him to pick up. Junkino blown the blown sand against his ankle. មានថាព្រោះតែផ្លូវខ្សាច់ច្រើនធ្វើឲ្យគាត់ឈឺកជើងមានបញ្ហាគឺកជើង again his ankle យើងមិនមែនថាប្រឆាំងកជើងរបស់គាត់ទេយើងថាមានបញ្ហាជាមួយកជើងរបស់គាត់ក្នុងការដើរលើដីខ្សាច់យើងធម្មតាទេដើរលើដីខ្សាច់ឈឺ